Bilten Milye Lazournen pour sa Lendi le 27 Zilyet. Bonn apremidi. Nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Lasemenn prodiktivite in ofisyelman konmanse ozordi anba tenm Transform prodiktivite an servan teknolozi avanse atraver lentelizans artifisyel. En group etidyan lekol primer in aprann plis lo striktir Parlman pandan en vizit kot Lasanble Nasyonal dan kad lasemenn servis Parlman. Liniversite Sesel ek Fondasyon Save Our Seas in renouvle lagreman antre zot, me avek nouvo plan e lide. Aletranze, portparol Minister Zafer Etranzer Iranyen in dir ki Lanmerik pe fer lesanz mesaz avek Iran atraver bann medyater ki enkli Pakistan ek Qatar. Bann detay sa bilten. Transform prodiktivite an servan teknolozi avanse atraver lentelizans artifisyel i tenm pour lasemenn prodiktivite ki konmanse sa semenn. Pour ofisyelman konmans sa semenn, Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen in organiz en latelye anba sa tenm. Bi sa latelye i pour anmenn ansanm bann o zofisye, travayer sorti dan diferan lorganizasyon, sekter prive ek piblik, parmi lezot, pour amelyor fason ki zot fasilit lentelizans artifisyel ek teknolozi dan zot travay. Se Minis pour Lanplwa, Planifikasyon Resours, Edith Alexander, ki ti ofisyelman lans lasemenn prodiktivite. As we navigate this rapid technological evolution, we must ensure that its benefits reach every Seychellois. It is our responsibility to foster an environment where they can unlock their creativity while ensuring their job security. By balancing technological advancement with social responsibility, we can create a future where progress and compassion work hand in hand. As we launch Productivity Awareness Week 2026, I call upon policymakers, educators, entrepreneurs, and citizens to take ownership of this transformation. Let us commit to learning, adapting, and innovating together. Let us invest in research, education, and partnership that will secure our nation's place in the global digital economy. For the future that we want, we must actively shape together. Through initiatives like this workshop, we can promote AI as a force for productivity and prosperity and human progress in Seychelles. Beyond today's workshop, other activities during the week will deepen awareness and inspire action. E dan kad lasemenn servis Parlman, bann etidyan lekol primer Anse Etoile ek Bel-Eau in vizit Lasanble Nasyonal bomaten pour en servis dyalog avek Speaker Lasanble, Azarel Ernesta. Sa i form parti en progranm edikasyonnel ki pou entrodwir bann zenn avek lenstitisyon lezislatif Sesel ek son rol dan prosesis demokratik pei. Osi prezan ti manm Lasanble Nasyonal English River, Andy Labonte, ki ti pe angaz avek bann etidyan pour eksplike ki mannyer Parlman i striktire, responsabilite bann MNA e prosesis atraver ki bann lalwa i ganny rezete ouswa adopte. I mank en pti gin ledikasyon, so ledikasyon i bezwen ganny donnen avek bann zenn pour zot vreman konpran ki nou responsabilite konman en manm Parlman. Me selman nou war bann kestyon ki'n ganny demande, in ganny vreman in sirprann nou, ensi byen ki Speaker. So, bann aktivite koumsa i bann keksoz ki nou bezwen kontinyen, vi ki nou dan lasemenn Parlman la ki nou pe selebre, so i enportan ki nou kontinyen angaz nou bann zenn ki nou a war bann fitir politisyen, e mwan mon toultan krwar pour dir nou bezwen bann nouvo mindset dan politik la, akoz 50 an nou endepandan, i vedir ki nou bezwen bouz lo en lot nivo, e nou bezwen montre nou bann zenn ki politik i pa en keksoz ki mal, i en keksoz ki byen, me lafason ki nou fer li ki esansyel. Sa lagreman in formalize pour plis etidyan kapab ganny sa loportinite pour antre dan sa sant resers pour aprann plis lo ki fason proze resers syantifik i fer. Sa ti ozordi dan en pti seremoni kot campus Mont Fleuri, kot lecture room liniversite. Sa kolaborasyon ant sa de parti i an egzistans depi 2011. Sef Egzekitif Fondasyon Save Our Seas, James Lee, i fer remarke ki sa lagreman ki'n renouvle ozordi i enn ki pou ede met lanfaz lo fason pou fourni etidyan avek serten proze ki pou ed zot syantifikman avek resers ki sa fondasyon in met an plas. I annan en kolaborasyon deza avek Liniversite Sesel ki tre for. Ler nou renew nou MOU avek en lorganizasyon parey Save Our Seas ki pe travay pour Sesel, sirtou dan bann domenn lanvironnman, ocean, prezervasyon, konservasyon, i donn en purpose nou bann etidyan ler zot antre lo sa progranm lanvironnman, pour zot konnen i annan en kantite loportinite isi. E nou tre fyer ki Save Our Seas i anploy bann etidyan ki sorti liniversite osi, bann ki'n fer byen, pour zot kontinyen travay dan sa domenn avek zot. Donk, ler en nouvo etidyan i get sa, oubyen en dimoun ki ti a kontan fer sa letid dan lanvironnman avek nou, i vwar pour dir atraver Liniversite Sesel, i kapab al ed bann lorganizasyon parey Save Our Seas pour ede fer konservasyon dan nou pei isi Sesel. So, sa renewal i en lakle pour Sesel atraver Save Our Seas e atraver Liniversite Sesel. The course of a decade or so that we've been working with UniSey, it's been fantastic to see lots of organizations sort of primarily employing maybe expat researchers to now employing Seychellois researchers in so many of these positions, and it's fantastic that we've been able to help in that in some small way, by supporting the university and now by increasing that through actually providing the opportunities for people to develop those skills in the field. You know, I know from when I was a young researcher, you have this really difficult problem where you're trying to work and everyone wants you to have the skills to do the work before you can do the work to get the skills. And so as much as we can provide those opportunities as possible, so when people come out and they graduate, you know, they are in a very good position to then work and fulfill their dreams to work in marine science. That for me is fantastic, and it's really nice to see, sort of, as we've both mentioned, you know, within our own teams, we have many graduates from UniSey, but also in other organizations throughout the country, the graduates seem to be performing really well, which is fantastic. Mersi pour ki'n swiv. Pas en bon lafen apremidi.